Hi guys, welcome back once again. Aji toh moi mukbang banai kena sabo koi kena ena kuri ase. Toh apni khan sai sabi moi kha toh kineka khai ase, kha toh bhal ase na nai koi kena apni khan bi sabi. Toh moi khai kena apni khan ke dikhai dibo, etu pork ase, etu khuni ase, etu boil ase. Toh shuru kuri lobo, shuru nokura agete moi olop pray kuri lobo. Toh shuru kuri lobo. Akhuni bi bishi taste ase de, etu akhuni ase. Moi toh akhuni bishi khai sabi. Wah. Bishi taste ase. Bishi moja para khai dise aji toh. To apni khan comment kuri kena kobi moi mukbang kura toh bhal ase na nai koi kena na. Next video te mukbang laga toh banabo na nabanabo, nohole vlog ke banabo neki na kineka hobo, apni khan comment section te kobi de, please. Thank you. Bye bye. Next video te log pabo.